Assalamualaikum, wahé syedara lôn nyang na di gampông Peuneugah dan nyang na di gampông Meulasah Barô. Na saboh haba nyang lôn neuk peugah bak ureuëng droeneueh, bahwa ureuëng inong lôn si Nilawati gampông Peuneugah ka jimeukawen u Meulasah Barô dalam ajaran agama Islam Ahli Sunnah wal Jamaah. Nikah awaknyan hana sah, hana sah. Teukeudi awaknyan jimeusapat dua na aneuëk-aneuëk hareuem. Neutulông siat, wahé syedara lôn, neuceugah peurbuatan maksiet nyang ka jipeubuet nyan. Neutulông ceugah siat. Nyoe lôn hana mungken lé lôn jak bak rumoh nyan, lôn takot karu. Sabab ka lheueh lôn peuék bak ureuëng tuha, ureuëng tuha hana jideungoe bahwa lôn teupeue barosa jih ka lheueh jimeunikah, bahwa nikah nyan hana sah. Ka lheueh lôn jak tanyong bak para ulama, jih ngeusyut han sah nikah apabila meunikah jimeuzina. Neutulông, wahai ureuëng gampông hai, ureuëng gampông Peuneugah dan Meulasah Barô, neuceugah siat nyan, nyan maksiet teuhoreumat jipeubuet. Zina lam gampông. Meunyoe han neupatéh haba lôn, lagée han neupatéh ulama nyang na di Aceh. Nyang kheueh nyan nyang dapat lôn peugah bak ureuëng droeneueh. Nyang na ingin teumanyong bak lôn, lôn peusilahkan untuk neujak nak tanyong bak lôn kisah keujadian jih nyang seubeutôi jih kiban. Meumada bak lôn, lôn harab ureuëng droeneueh neuceugah siat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.